UNoma Gigaba uchazele Inkundla ukuba ukubanjwa kwakhe kunyaka ophelileyo yaba sisenzo nje sokumoyikisa okukuze emva kokuba wabe kwityala lokonakalisa kwathathwa iiselfowuni zakhe nanjengoko waye watyholwa ngoba esakuba ngumyeni wakhe umalusi Gigaba ngokupheka iyelenqe lokumgqithisa amafu. Inkundla ephakamileyo yasePitoli igwebe ngelokuba kubuyiselwe yonke into eyakhutshelwayo kwiselfowuni yakhe nezinye izixhobo zobuchwephesha nanjengoko ukuthathwa kwazo kungahambisani nomthetho. Respondents are ordered to restore all information unlawfully removed from the applicant. The third, fourth, fifth respondents are directed to return the information which was downloaded from the electronic gadgets and the gadgets of the applicant by the respondents, including the information contained in discs 1 to 6, referred to herewith. The costs of this application will be borne by the third, fourth, and fifth respondents on an attorney and client scale. Uzakuphinda vele enkundleni ngomso ngezityholwa tyatye kwazona.